Myu ka-ang mare ka-ang hkan ai, bawm bai wa jahkrat taw nga sai, sa wa nbungli, htum ma na ni, mung mare masha ni kaw, mung mare masha ni kaw wa jahkrat bang bu taw nga sai. Ndai Dahpawt munggu mare kaw, sa wa nbungli bawm bai wa jahkrat taw nga sai. 2019 December praw 3 ya, jahpawt 18 jan gaw, munggu pa gaw nbungli hte laja lana bai wa gap taw ai. Nta langai hkru mat sai, ya koi manga na nta langai hkru sai. Tingnyang gap taw, ya mung gap taw nbungli hte. Gap taw tingnyang tingnyang. Tingnyang munggu pa gaw ya, wang hkut sha mawng mat sai, nta ni pyi nau n mu wa sai. Mahkra nta ni hkru rai wang hkut sha mu mat sai munggu pa gaw. Yawng hkru chyawm nga sai. Ni zat gaw dai Patsuk daw gaw wa jahkrat dat ai, bawm wa jahkrat dat ai majaw, ya mung shawa ni dai shi shang gaw n gwi nga nga majaw, ya tingnyang hpawng lung wa ma nga, tingnyang hpawng lung ma. Dai hpawt gaw 7:00 ram gaw nga, December praw 3 ya shani rai nga, ni zat gaw bai wa jahkrat sai nbungli bawm, bai jau na lung nga dai hpawt gaw, ya gaw dai shi shang kaw na ni mung n gwi nga majaw, tingnyang hpawng lung wa nga ma.